Sir, lasi hele kethom. Jo. Churi, jo, jo, langtha. Lahai langtha sir lake. SLR. SLR ahili lo. Labang carbine bon jo, carbine. Labang ke. Hei lake SLR, la insert rifle he, SLR aphrang. Da, ake hai. Ake hai. La ha, akesar adun Sumbo Ronghang pulo akesar ke he. Halaso adin ahut aseleng lo jo. Lahai ta chupila ru sir lahai jo. Da tha api ari jo lake. Hala sir he. CM apu api ari lo lahai ke jo. Alangli chithe lang sitame la-an api ari, api ari jo sir langtha lahai jo nanglitum ta jo. Jo langtha lahai ke pilu, ekdom hako ko api side lo. Jo. Nanglitum Longkiram agari lo. Creta la-an ta me kaipi chok lo. Laso me kekaipi pu anta kalilang, dak kedo la PSA atum, PSO atum agari anta scooty anta me kaipi at lo lake. Halatum agari anta me. Lake PSO atum arum lo jo. Jo lapu aitha, lapu aitha sir. Me ta me me lang. La me aitha. Lapu aitha jo. Jo lake. Me ta me me lang. Jo lake jo lake. PSO atum aheli lo jo. Oh, la. Langtha jo lahai jo. Jo langtha. Tuliram Ronghang ahem me kaipi chok lo. Tom tom lo ya, ton ahem si jeep kok lo. Jeep dopik lo. Masi ning ason ayo, i khura lo yo. Ini ke. Sining ason. State government pen lapen council atum abang angthin kethe pudong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot pudong pu-i ma, mane aigo pudong pu-i ma, mane Karbi aphan kechonghoi po kachingki po pudong kamathalo ma, te halaso abang kelang porjoin non abang ke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum dan daksi non Phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningri ajo apor abang ke itum dak chetongpetpe, lapen rat adopetpe, lapen keja atum punoi, karjap atum punoi, ladak chetongpetpe, ladak lapen bang sirkep choche dunji atum punoi dak chetongpetpe, la chetongpetpe apot abangsi ningve abang ke kachingki kachethan abang ke pedo ponpedetpo, state government pen kopi alamthe si kevan ma, kopisi nangchingki nangchethan si ma, hala abang ke ningve abang ke ya pedo ponpedetlo, puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo, penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo, lapen lamthe abang ke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedam ponji ma, lapen kopi akemang si nelitum nangpachunpiji ma, halaso abang ke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along mai. Oh, non mane nelitum Karbi Anglong Live pen non nelitum kedo abang ke dak Dongkamukam mate ladak Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli ahemtun binong mate alangli amahang kethek adim Dongkamukam labangso ahemtunpi alongsi dolo. Nelitum pedap kadokave atum ta social media mate ilitum state news along pusitame, ilitum penang an portal news along pusitame ilitum labangso alam ke, labangso alangli ahem di alanglitum akesar atum ko-an ne kachepaduk labangso ahem, alangli kacheparjap mate akesar ahut kacheparjap labangso ahemtunpi mate alangtum ahempi pedap rat atum koson pen lone thurpak amatsi ahem arit abang mekai choklo. Lasi non abangke pedap arni kangsam apor abangke hur chodun amatsi penang an arong kadokave ihin kekat police firing pen chenglok penang an labangso alam ke ajoksi labangso amep, ame sitame menmen ke pamep dun-e sitame penang an fire brigade atum vanglo lapen ladak paramilitary force atum pen kadokave atum pen cherap chetusi labangso ahem sitame kepamepji aphan alangtum bor-ilo, non abangke ame sitame meplo. Tangte ilitum adim alongle ilitum pali damthu lonang. আপোনালোক ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি হামৰেণৰ। অ, হামৰেণ। অ। হামৰেণ আৰু হোজাই। অ, মোৰ পিছফালে আছে আমাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেড টিমসকলে, তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। তেওঁলোকৰ প্ৰচেষ্টা, তেওঁলোকৰ কষ্টৰে তেওঁলোকে হামৰেণ আৰু হোজাই ফায়াৰ ব্ৰিগেড তেওঁলোকে উপস্থিত আহি এই জুইটো নমাবলৈ সক্ষম হৈছে। তেওঁলোকক আমি দেখিব পাইছোঁ, তেওঁলোকে ইয়াত আহিছে ষ্টাফসকলে। আহকচোন আমি। Non mat ke arlo sitame di, arlo sitame hala kepamep non ta ami pini dolang, sitame fire brigade atum un-an ke arlo sitame chesong bomlo. Mau sabo chiri tu dei. Mau. Lasonsi fire brigade atum sitame jo penang an lang sitame aplo, penang an jo lahai ahormu thengpi thengpang an ta sitame panahok laplo. Lang ante langlo jo. Non abangke amihi abangke kemep asonsi ilitum non thekpon longlo. Lalo. Alanglitum abang panahokpik anlo jo, puang no, cameraman. Pu en tha. Oh, lang tha. Non anta amihi dolang lang tha jo. Bang Ronghang hem, ha, akesar atum akai ahut pen bang kacheparjap ahem. Ko-an lone ladak kachepaduk labangso ahem, hemban lo, mate hempi lo lake, Ronghang hem hempi lo, labangso ahempi. Sitame lapusonsi panahok laplo labangso ame akar pen. Non alanglitum ke la Hamren pen Hojai Fire Brigade ta team atumsi vangsi alanglitum non nangchesong ik bomlo. Sitame alanglitum kevang an ke penang an ilitum almost langdamlo pulote almost 80% bak lapu ahem ke already me cholaplo lapen la building sitame ilitum non langdamlo nang. Non anta amihi dolang jo. Puang no, cameraman. Lang tha. Me kekai chot kailo, hormu hortar anta phalangno laplo angton pen di. Nang cheri tu cameraman. Oh. Oh. Puang no, cameraman. Lake kitchen lo, sir. Oh, labang ke kitchen anta pomat lo jo. Isi hai. Lak, lak. Oh. Hello, sir. Jo lang tha. Angton pen cholo lo jo. Patur kitchen lo lake. Kitun kedang, dak aluhi maluhi kevang. Dak donrap atum kechetong lote ladak kecho kejun aphan kethik labangso choran aboha. Me kai laplo. Pu vain. Oh, lahai ta jo. Phalangno laplo jo. Jo, lahai ta. La. Jo. Oh. Sok, oh. Puang no, cameraman. Oh. Ekdom hijikang. Ekdom sangrang tik anta mat hijikang thai mat nupakan chorkang phun phun chorkang dak dak det lake. Pap do mati sir. Sangrang tik sang abosta bosta latum kecho aphan ne tok pon da mat chorkang dak dak puang tha jo, tha jo, lapu tha jo. Phone kori na? Jo, la kitchen ekdom lake jo. Lang tha sir jo, nanglitum lang tha lake. Lake khei aphan bang aphan le kachesong kali, Karbi hijan si kachepavir mati. To alam pen chipuno he. Kopine kechokche pulote ladak ke hempi pen ahut Diphu pen tame, ta dak ke hempi arnam arni do, arnam ahem an tame pachokang lir kadokave anta Jinso meme sar la anke asap chematha chot asonte Karbi hijan ke pojat lo he sar. Cherai asonte to laso PGR, VGR aputhak ta ho komantu lone Congress ahut adin lone komantu adin lone si kevan. Bonta halaso ahut Karbi Anglong ke Congress ta nangcharilo, ASDC ta nangcharilo, CPML ta nangcharilo. Halaso ahut ke PGR, VGR pu alam ave. Sitame non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang nangcharilo pu pen ke PGR, VGR tangho, longle alam ke tangho halahai paphulo. Bonsitame PGR, VGR chesong nang kadokave nelitum ta chesongdunji, jok kachesongji. Sitame PGR, VGR alam pen ke Karbi ahem kachipri ahem me kachekai abang ke heno ma chokche ma pusi neli ahin pen kamatha sar. Lasi chesong nangji. Lake hala. Penang an ASDC a-movement ahut ta thekdun longlo, halaso ahut kache-boycott to ho, hem rit me kachekai to ho, non ilitum CEM sar aphan ta alangli ta mei meeting along kachepuver ati, ASDC ahut ke neliphan ta me ta nangplonglo, akereng amat ta lapu me nangkailo, sitame neliphan arnam akopai pen nang non ta dobomlang. Thekdun longlo la nelitum artu kekang athiri along amat ta charchong ponrin, charhe ponjo, charhe to dolo. Lason thakthak si penang an alangliphan lason theklonglo he, kachenek aholo. Bontame isi adim abang ke chu hala JACAS ahut sitame, autonomous state alam penlo, Hemprek alam penlo. Sitame Karbi ahem, penang an ahem, Joyram Engleng ahem, penang an ahem, arit me kai-et pen non laso Hemprek kechunlo ma. Chunche mati sar. Lasi hem rit me chekai pen le chun-etji puke badu ta chunche bon lasi khei hijan puke asap kachinghon he. Pini ahem to aval thengdam pirai pirui pini lapu-an kedo he nahok sitame he, chesong tame. Sitame non ason ke hala akesar le kedo pulo tangte hala ke thur un-e jat un-elo, sonsi me chepondetpo. Sitame arnam abaha keme keso pu amat Guwahati pondetlo. Amatsi non alangli ke apran an kejoklo. Ape ari hormu horta documents tangka poisa se rup lek roi angton me chopilor. La-an ke Karbi hijan abang ke asap lit ongchet ma pu. Non neliphan ta neli mo social media kepidun ajoine ke neliphan ta nangli hem nangrit ta nangpriji pu an ta nangtherlo ke. Lasi lason abang ke kachether pu abang ke iti Tuliram Ronghang aphansi kether lake Karbi Anglong CEM, Autonomous Council CEM aphansi lake therlo pu non ke neliphan ason ke neli ke sadharon rong amonit. Thangta avelo muthe neli abang ke pu Karbi hijan la-an ke lit onglo pu kaningjedun apotsi neliphan anta nangli hem nangli rit ta nangpri nanglang ma pu inut amonit nangther do social media along he. Lasi lason abang ke chether nangne ma pu jalo Karbi hijan mati sar. Kalite PGR, VGR ke kachesong along ke nelitum ta la KKCA neli ta, dak Bithung Havar Amei along ke, dihin rimbang lo. Nelitum la kadokave KKCA hamphang asong pen ta kachesong along ke dunsi itum ta langme kecho ahormu thesere thukumbong pidun nangji pusi nelitum chingvai-etlo. Sitame tove mane to daba dab kangthang alam abang ke kopi alam pen tonglone kopi tonglone kachesong aphan ladak pen pon-et pu abang ke chinidundedet le he. Hu ladak kepon atum aphan le thana, jail, ba kodak le chesong asonte, pujatlo lake Tuliram Ronghang le la PGR, VGR ke kapinchong le dak donoi Bihari aphan kevan kali mati sar. Lasi laso along abang ke to alangliphan ingtonlo, ingthilo, sorsatlo, pulo CEM ta nephan ke nangton tame sitame ne hem ne rit abang ke biri Bithung abang ke nangpri pedet asonte pusi kaita social media along ta asap along pen arjudun longlong he. Tame la-an abang ke lit ongchet bon po jalo sar lasi. Labangso alam ke ahut, komatme areng ahu keso abang dolo ma ante dak nanglitum dak? Ladak dolo la nelitum arong adung la Timung arong, Longkam Timung asopo aphan ke petrol pensi kechorsi lapu ari ta penang me choponlo ke. Penang ahir dolo. Amat alangli pini non anta injure lang pen lapen inut banghini atum son sak thaksi he. Areng keso dolo lapu ke kat etong ma la gujal sak lut, hala gila sak lut, sak ak lahai he. Penang dolo. Kopi pensi kekailo, ne chinidun ma nangli? Kekai ke neli ahokpet alam abang ke chinidunde. Sitame neli ta he. Hu ladak lason vangji pu alam asap arjulong pri pra si he. Amatsi hala police atum force atum pen an dolo. Amatsi haladak Sariali along nelitum abang pu vang pulote chingki chethan nang, dak le chingki chethan pen le pajut nang pusi pen an a-leader atum ta dolo he. Amatsi halatum abang ke la Tata Mobile pen nangkesun pen amatsi he. Pen an alam lapu police atum pen lamthama chedanlo he. Amatsi aphi alangtum abang ke harlong bong pensi nangvarlo. Pen an aphan ke aphu var pebak pebuk dolo. Lason thakthak si amat nelitum abang ta kaphere amatsi he. Nangkatlo, nangkat pen, pen an kilometer isi bak hisap katlo, amatsi ladak la-an katdet pen he. Lapu hem me kecho amhi sujin theklong amatsi, hot lapu kali laho pu amatsi. Rongbe rongthak inut banghini vangthusi lapu dak amat nang nangpalidun haihe sitame, lapu pongre pongthing adung arai si dodunlo. Amatsi alanglitum dam-et ansi nelitum abang la hem pine sang aji aja, anke hala puru abang ke mesok, jongsi mechodet pote lake ningkan isi hini kecho aphan puchat le he, amatsi rong isi arat pen rongbe rongthak rong isi pu kalilo he. La nelitum artu kekang a-center pen chenglok laso CEM sir aphan kachinghon nangrapdunji atum an vangsi, pen an ahormu ke isi hini an ke pajok longlo. Sitame pharo angbong pen 90% kechodetlo sir lake. Ante ilitum konatsi ahir kangtang ma ilitum asap upaklang sinang, dei, labang ke, dei, la non kekrep lo la angnim ta ilitum ingnim ver un-e, dak pen asap chetrek nang, nangli nangjadun un-e da. Vai no cameraman. Angton pensi kai lapuson la jo. Oh, la lang jo. Chiri tu sar gojal tu ude. Oh, la chiri tu de. Hala gojal pine do, arlong do. Oh, jo sar la puta lang hala. La neli la papu paklang lo. Lahai ke latrine bathroom lo, lahai ta thenglap lo. Latrine bathroom ta thenglo ke jo sar. Jo, lahai latrine bathroom ta theng. Choklo, choklo, nelitum langlonglo. Oh, oh. Latrine bathroom ta theng. Ahem ke ha sir. Pining ahem kali lake hu, CEM aphu ahut kekim kang ahem lahai ke hai athengpi aise Rongkhang Riap athengpi he. Halaso hai anunjok hai athengpi aise ahem lo. Ladak lapu an Dongkamukam angbong ke lason ahem ke la ihum do, ipen ihum ke hula dui tala ahem pupu hala Ronghang Ramsing arong Ronghang ahem do, hala ahut kimrappet ahem lo. Jo non ason ke laso ahem ke lake ningkan ko-an lo ne kedo aji ahem lang lasonsi jo. Me pachopi dak ke ning oi meme ning duk alam lo sir. Langtha jo sir jo lapu jo. Lasi ning oi meme la-an ke he. Anke la Ningkan 100 bak dopo ma? Dolo sir, dolo. Anke laso ating he sir, langtha. Lahai ke Tata isi non tumlam, berlam un-e mati sir jo, langtha. Lahai ating jo, lahai ating ke hako ating lake non ke long athai ave, non ke lake ban alongsi 10,000, 15,000 ta long athai ave sir. Lason ahem si ating si la gas cylinder mukha terek lap lake di? Oh, gas cylinder mukha ke pen an terek laplo, abhag ke la paghor along kitchen along kedo a-gas cylinder an ke latum ladak me alongsi var-et si pangbop-et lo sir. Pangbop-et lo, lasi pangbop ta ahir thanpik an an adung rai nelitum la dodun haihedet an lo. La-an lo jo. Non mat ke la fire brigade atumsi chesong bomlang, penang an kepamep nangji adim dopik athema non ason son lahai AC mukha ta do. Lapen la gas cylinder mukha ke penang an pa-blast lo alanglitum. Wai na cameraman. Wai na cameraman. Sabo. Ami sumon man lang dei. Jo, lahai ami sumon man lang pheri mi. Lake ekdom CEM ta jo, lake CEM sir apu kedo adim lo. Oh. Ladak atangka ko-an lo ne, hu, master kam keklem pen alangli chobichot, chobichot atangka anta ko-an atangka lo ne me chopi lutlo. Anke ladak alangtum a-documents amukha longle patta, meyadi patta, kadokave patta pen chenglok hala akorte akibi master atum a-documents anta hormu anta chopi thailo, ichet ta avelo. Anke lapu vang-ik tha sir, lake jo lahai la aphrang tang hakuku api lo sir jo. Lahai jo, lake lahai ta chup. Lalo, lalo. Kalang lo hakuku api sai lo. Hakuku api lo, la pilu, lake pilu lo sir. Oh, pilu na chopi lap lo. Anta chulap lo jo, lahai ke pilu lo, anke lake api sarpi lo sir. Ha, uve ko-an thomkep thomkep ne api ari ta me pachopi thailo jo sir lake jo. La seleng, hako aseleng lake pini penap aseleng kali ho. Hako aseleng lo ha. Akesar adun Sumbo Ronghang pulo akesar ke he. Halaso adin ahut aseleng lo yo. Lahai ta chupila rusar lahai jo. La tha ape ari jo lake. Hala sar he. CEM apu ape ari lo lahai ke jo. Alangli chithe lang sitame la-an ape ari. Ape ari jo sar langtha lahai jo nanglitum ta jo. Jo langtha lahai ke pilu, ekdom hako ko ape side lo. Jo. Nanglitum theklonglo sar. Jo. Anke lapu vangtha sar ho. Oh, no, cameraman. Angnim te angnim lo. Lake CEM apu kali hula aphu adin ahut ahong pharlar lo. Bang non chikim pame phelang kedip tangte cholang laso hem anta hem thengsong thengpi hem me kaipi choksi pachopi lut lo jo. Kecheng pen kejut ansi ekdom lo langtha echet ta avelo lake karlu adondon lo sar jo. La-an ta he jo. Pangje thanglo la karlu adondon lapu langtha jo. Ave pin jo. Lapu langtha. Anke hula jo langtha la dorji lo lake jo. Pe keroi adorji anta pachopi. Hako lake pini penap ahormu kali lake jo. Hako hala Sing Ronghang MAC kedo ahut adorji lo lake. La-an ahormu anta, hormu barim anta pachopi etlo sar. Lasi jo. Masi kailor lo, thang avelo. Lapu ke lake chinilo ke jo. Lapu anta jo. Lahai sofa mukha anta jo. Langtha. Jo. Lake sofa ta ekdom pachopi lor lo jo sar jo. Langtha sar. Lahai ta nanglitum lang pame, lang tekang pame tha sar jo. Langtha hala pu hem anta me kecho si jo. Ingthur thar lo. Anke lapu ta lapu anke chinilo lo ke nanglitum theklonglo lo ke. Pare hala pu building. Hala kesar bang do dim lo. Building amukha koson lo ni anta ladak ko-an lo ni laso sarbura bang ke chingki mepik. Hako ko nelitum, neli po atum kedobom ahut tame, akesar atum kedo ahut tame, laso sarbura ke CEM Doctor Tuliram Ronghang apo men ke Joysing Ronghang pulo. Alangli ke hako ko ke la okphri okphru pu dodo mati sar. La okphri okphru pu ahut tame alangli ke la-an lo, rong isi aphan hiru phurpo pulote adontin sok aman tungpiji. Je itum ke pining ke itum rong arat pen ke okphri okphru dam nangji. Amatsi nangtum rong arat atum ke thangta ave apotsi sok mantung isi isi adontin ta piji. Hala ahut ke la sok keton ateng, aton pu do mati sar. Laso aton pensi adontin aphan ta ton ni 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 pipo. Kedo keplang ta pahomanpo he. Lasi alangli ke la-an akeme lo anke ladak kevangcheng ke alanglitum Mulokbong pen. Mulokbong pen vanglo alangli, Sumbo Ronghang CEM aphu bang ke ladak si nangbohalo, nangboha pensi alangli havar hapar klemlo. Ladak alangli rong arat aphan ke adontin aphan ta havar pisi longle phelang hidi longle kumi anta alang ik anuttin aphan pilo. Lasi pini anta laso rong ke nelitum rong barim lo, pen an e-om kechodun an ke pini anta dobom rengbom pen non alangli, Doctor Tuliram Ronghang apunu, Sing Ronghang MAC EM ta dolo, haso ta pen an nangraplo. Hala abang chevoi juilo office ta me non, Joysing Ronghang, halaso asupo, adak vam Tuliram Ronghang sitame CEM nangmanlo. Ladak nelitum artu kekang arat pu nangnelo pen nang-an havar arat aphan ke alangli baduta chinilo kerap ha Bangalore along le keso ke-un-e kithi kejang pusitame alangli si rapdunpo, keso ta vandunpo, kithi kejang ta vanpo, lake kadokave ta chinilo. Ingpen ladak theklong sakori bakori pu non nelitum arong ahavar aphan ta pen an pilo, non nelitum kedo kethak abang ke rengmesenlo, an e-om kecho aphan ke matha phrepinlo. Sitame la-an chinidet aphi putame kopi kamatha komat abidi langno lone, laso ne ekeklempi abang ke nelitum ta ining abang ingsamdundetdetlo. Lasi mo badu aphan sitame non lason Karbi hijan abang ke ehem erit abang ke me kachekai, rit kachekai ke lake huni, isi ahuni lo. Lasi huni akam asai angdeng abang ke klemkle ra pu ingsamjin pen chesong ra chethan chemum pu asonte meparji pen tum a-CEM ke ningjever. Ne mena amatsi PGR, VGR along ke eviction ji pusi notice ta chipidamlo. Lapen along along pen social media along ta thanlo je labang ke High Court along case dobomlang. Laso case jongsi kapajut ketanglo pulo tangte lale chesong nang. Lapen nanglitum la choche junje kachesong atum ta neli longle nangcherapdun thunon, je la case kachedan kachepahaiji aphan le bor-i nang. La case chedan jongsi hailo pulo tangte ilitum ladak ta free longpo. Alangli pu Dudu Colony pen chenglok Langkayan anta alangli free lo, halaso kepri ahut sitame angbong along case dokok, case jutdet pen aphi ke alangli free lo, pen an adim ke free si non ta hadak abangke jokvanlo, lapen achisovet sitame pudam nangkokpo he, Kheroni along Sarthe Phangcho alongle, lake Medipata alongle dokok sitame Bihari atum cheraipidetlo. Bangso alongle along sitame case kachedan ahut ese ke Guwahati kedo ahut si alangli pen an tangka maha ta rapdun longlo pusi arjulong pen alangli mena mata chipu. Laso along ta lasi laso Sarthe Phangcho alongle sitame Karbi Anglong CEM le kapajokdet pu kalilo, pen an organization atum Karbi Anglong rat chari asong atum chetupak, arat det chetupak pensi non pajok pilonglo, lake ning aronglo. Lason thakthak si non ladak ta cherap chetu pusonte lata chunji. Pen la PGR, VGR ke ahokpet ke badu ta chinilo lake. Pini penap pu akam kali. Ha British ahut pensi alongle penak apot. Lasi ke-un-edetji ke kali. Bonta asap pu ingsamjin pen kachesong pen lote unji. Ante la konatsi ili major major ma ilitum langdam si lang. Oh, to. Oh, why not cameraman? Oh, cameraman. Dah, paphrang nangli. Nangli paphrang. Why not cameraman? Angnim abang kam thelo. Oh, chok, chok. Lake dam unji ma? Thangthe ma? CEM atum kedo amethang kachikim ahem lo, alangtum mo Diphu pen vang perai pirui pusitame kedo aboha lo lahelo. Laso aboha along abangke alanglitum lapu angon mi kaipi. Laso gari abangke sa, lake creator lo, CEM Doctor Tuliram Ronghang abong Longkiram agari lo, creator la anta me kaipi choklo, laso me kekaipi pu anta kalilang, dak kedo la PSA atum, PSO atum agari anta scooty anta me kaipi-etlo lake. Halatum agari anta me kaipi choklo. Jo lake creator lo lake ho. Akimi lang lata me kaipi choklo, me phan pidetlo, anke lapu vang-ik ha sir jo. Oh, ya. Jo, ladak la vang-ik ha. La, dam, thangthe ma la. Jo, la me ya. Lo, karen. Nanda, avelo. Jo, la lang-ik ha jo. Oi, achiri tu dei. Jo sir jo nanglitum lang-ik ha. Lahai ekdom. Lake so building ke totally si kekrek lo lake he. Avelo jo. Oi, oi, lapu ta, lapu vang-ik ha sir, lapu. Ekdom. Ahem ke thang ta avelo sa, mane, jo, metro, ame pun chon. CEM Doctor Tuliram Ronghang atum, Kache Teronpi atum ape ari jo lang-ik ha. Jo lahai ke lang-ik ha lake, pini lahai jo lahai tip ko. Da, ake hai. Ake hai. Laso building hedi non, mane, ko-an apor ngar chakji ne koson son ne di. Athema me kecho. Lang-ik ha sir, lahai lang-ik ha. Sabo nangli. Camera lang-ik ha jo. La CEM pen ala CEM, CMP baideo atum ape ri side lo ya. Angton pen me chopi laplo. Kai laplo agot. Ada. Sabo chetrek ma? Thang ta avelo. Oh. Mane. Oh, vang-iknon nangli, vang-iknon. Ladak doret nangnelo. Vang-iknon. Anke lapu event sok anta me kaipi tanglo. Lapu vang-ik ha sir, lapu jo. Da. Anke hu lapu hong tharla min to la tai sa mi. Chiri tu dei. Chiri tu dei. Anke lake jo, la sok jo, la sok anta jo. Na sendal ke konde mana? Oh, ti. Sendal, sendal. Sendal ada, udah, udah. Jo la sok anta pini hai. Ekdom me kaipi-et si jo, lapu jo lang-ik ha jo sir jo, lapu jo. Lake bang akhi kapanahok pulo ke jo, la me lang-ik ha jo lake jo. Lahai ke sok me kecho ai selo ke jo, jo. Jo sir jo lang-ik ha jo, jo. Lang-ik tha nanglitum lake sok vai paman thailo. Jo lahai ke, lake lasi, lason abang kachesong abang ke nangne ma pu. Lasi chesong nang ingsamjin pen Sir Doctor Tuliram Ronghang ke kachesong aning kangsamjin ke monsam evan abang mati. Lapu armu okso pen lapu hele kaman pen kachesong atum aphan ta hong vanlo. Laso kachesong kechunsi penang adim ke MoS ta choklo, penang ke choklo, chunlo. Sitame non ason abang ke la PGR, VGR ta chesong nang. Sitame ingsamjin pen le chesong asonte kadokave ta chingki chethan asonte CEM sir ke pulo ke, vang-o chingki chethan nang, nelong vang-on. Lasi jat alam ta chunji, chingki chethan pensi chunji pu alam ningje verlo. Sitame non ason ke jo, lahai ke penang adim abang ke lahai ta me kaipit hailo. Lasi kanahok ke thepiklo. La kanahok sitame nelitum la artu kekang la arat an ke ining ke-oinei abang ke hala CEM sir aphu kekim kang ahem abang ke me kaipipedet asonte, labang ke pini penap ahem kali. Ha British ahem ahut ahem si kekim kekaipi chok labang ke ning ingsamsi. Lasi lason abang ke kachesong abang ke nangning ingsamjin pen chesong nang. Nelitum kadokave ta chesongdunji. Non PGR, VGR along ta mohet ta neli pulo, nelitum la dak Bithung KKCA havar amei pen ta kachesong along ke nelitum ta cherapdunpo, langdunpo pusi kachesiklo. Sitame koson pen ne, kopi pen ne, tovi todap adap kangthang abang ke kopi alam pen tonglo ne, kosonlo ne, ta neli pu karjulong ateng te, lata so ta kachesong atum aphan ke mo a-ok apran henodak na, mate pini pina det na pusi, si kelang deme aphansi Guwahati ansi kepon pu alam si karjulong lata. Lasi akimi aphan kamatha monit aphan jongsi lason pulo tangte, lasi Karbi Anglong arat atum ta asap abang ke matha nangji. Lapen neli isi kipudam kangtung abang ke, penang atum chesonglo. Kachesong ke heno ne mesenlo. Bonta ihut isi ke penang pu, je keche aso aphan ke voter list pen ingthan nangji pen chenglok Sixth Schedule ladak ke longle ta patta ta pi longle, longle ta jor longle pu abang ke arjudun longlo. Ta non aphi, non aphi arjuthu longlo. Penang an adim abang ke la Congress a-leader Akhil Gogoi pen chenglok Gaurav Gogoi, Lurinjyoti Gogoi, lahai atum pensi Guwahati along pini ke pajirpopo, alliance do-i aphan. Lasi badu tame rat chari asong ke thurlong lake Bharat along abang ke isi aron do, ladak ke jok tame election abang ke pathudunlong, chedandunlong. Lasi chedandun tame kehai kerem abang ke badu ta dolo. Lasi jakong horang pen thurplut pen kehai abang ke meme bon pu lasi kehaiji aphan bor-i tame jok tame. Lasi ilitum ta ahokpet jongsi matha pulote vote sitame jokdunji, cherapdunji. Bonta non ason monsam pen kali, jakong horang pen pu abang ke cherapdun abang ke thektheji bon. Lasi lam kaningje ta malomso abang ke keche aso aphan ke longle patta pi longle, voter list pen ta ingthan nangji. Malomso abang ke ha Guwahati dampo, hala komane along, Gaurav Gogoi along ason ta ho, Akhil Gogoi along ason ta ho, Lurinjyoti Gogoi along ason ta ho puke, halatum pen ke ako pu rat amei pi along ke dorappet, latum chesong rappet nang pu abang ke chokcheji ma pu. Lasi koso angdeng ma chesongji abang ke, non PGR, VGR sitame chesongvet nang, chesong ako cherapdun nang pu anuttin Karbi arat aphan ke lake neli ahin pen ta kachesong along ke chedondun. Lapen ako long ta longvek nangji. Bonta laso kelongji aphan ta lapu jakong horang kethur abang ke chokche. Ilitum langdam thui nang dan. Pule vang nang. Angsong ta avepinlo lang. Angsong ke building ke totally si crack lo. Lapu pen tong dai ma pu. Lapu pen sini pu bonta. Pu dam tu ke. Chiri tu dei, cameraman julang, angton pen lang. Jo, la langtha, la tap amukha. Jo sir, lang-ik tha. Lapu nang lang-ik tha jo. Langsong la AC, penang an AC do, tame la AC do-an pen ta sop seklaplo. Lahai ke, ekdom pu hokvai paman-etlo lasi, lason abang ke nangne ma pu. Lasi, to sir lapu ta bang thutha jo, lahai lang-ik tha nanglitum jo. Jo sir jo langtha. Lahai ke kopuson lo jo. Jo la, hala bang batdetlo la thengpi arong. Lapu bang-ik tha sir. La thengpi arong ke, lake Sixth Schedule ave, ba PGR, VGR ave, Hemprek aphan ave, lake thengpi arong penak. Thengpi ave te monit rengre, laso alam do, lasi lahai ke kove arong ason, lahai amir athengpi arong ason ke alanglitum kapanohok piji ke lake aron ave. Labang ke lasi ahem arit kapanohok abang ke aphi alam lo, thengpi thengphrang hala solar anun jok ason. Jo, sar la nangtha jo. Oh. Cameraman. Vang-un ma? Lahai jo. Vang-un ma? Chiri today. Lahai ke ekdom ingdoi lamlam, theng lamlam det. Halaso hem abang ke, lang tong tong. Halaso hem abang ta labang ke an chet ke lang. Ha. Hala PSO scooty lo jo, be kai pi chok lo. PSO scooty lo lake Rongpi sangho Howraghat asor Karbi scooty lo lake. Lake bang akhei scooty kalilo. Ante laso kachesong ke lahelo ma. Karbi ahormu, hortar, ahem arit, ahum kapahenopi lahelo ma kachesong lo ma. Lake Karbi PSO scooty lo jo langtha. Ha Rongpi sangho. Jo, lapu langtha ko lapu PSO ko lapu langtha. Jo, lapu ta jo. La PSO atum jo, lahai ahormu ta me kaipi lap lo. Lake PSO atum api ari lo jo lahai jo. Jo. Lasi lahai atum ke thang jo, lahai langtha, nanglitum theklong lo jo la. Pu jo, lasi, laso abang ke kachesong ta son kachesong nangne ma pu ingsamjin ta chesong nang. Hemprek ta bang Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke bang nangchesong. Jo, lake PSO atum arum lo jo. Langtha jo. Lapu langtha. Langtha, sir, o sir, lapu cameraman langtha jo. Jo, la PSO atum kopi pine ahormu anta pahenopi thailo pusi karjulong. Lapen karjulong ateng te hele ta bhag ke me chupidetlo pusi. Hele hini me chupidetlo pu jo lapu ta jo. Jo, jo, lapu langtha jo. Lapu langtha lake PSO atum arum lo jo. Jo lapu langtha, lapu langtha sir. Me ta me me lang. Oh, sir, lang, lang, me, langtha. Lapu langtha jo. Jo lake. Me ta me me lang. Jo lake jo lake PSO atum hele lo jo hini jo. Oh, la. Langtha jo, lahai ke jo. Jo langtha. Cameraman langtha jo. Lake jo. Lasi lake rat thekprong lo mati. Lake neliphan det pu kalilo he. Jo lake jo. Lata lo, lata lo. Jo. Jo langtha. Oh, sir, anke lapu ta langtha jo kitchen la. Te trang ahormu anta jo la phule kachotun chodang ahormu anta lahai pahenopi thailo lasi laso abang ke. Koson ma kangsaiji abang ke. Neli le kangsaiji abang ta kali. Lasi kompi ma kangsaiji abang ke. Jo. Langtha sir, lasi. Hele kethom. Jo. Churi, jo, jo, langtha. Lahai langtha sir lake. Mane kalilo lake nang. Lake, nanglitum si chinipo neli ke hele amen ta chinine. Lake SLR lo. La SLR. Oi, oi. SLR ahele lo. Oi, oi, oi. Labang carbine bon jo, carbine. Labang ke. Hai lake SLR, la insert rifle he, SLR aphrang. Ado nang de, amatsi langtha sir nanglitum lapu ke jo, kitchen lo, PSO atum kitchen, nang langtha. Da. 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 Sabo daming na. Off. Ang, oh. Kopulo? Lake amat ne CM sir vanglote, PSO atum aphan alang guard kedo adim jo la sir, lahai ta langtha jo. Pahenopi thailo. Jo lapu ta jo langtha, me ke kaipi lapu ta langtha. Jo lapu ta lo lake CM sir vanglote, alang security atum kapado adim lo, sitame la-an ta me thorpi thailo, anke lapu ta langtha sir jo. Jo. Jo, lahai ta lapu le, mungkha ta langtha sir. Lapu langtha sir. Jo, lapu langtha sir. Jo, langtha ta jo. Jo, langtha sir. To lapu ke chok sir. Chok lo de. Ang ta avelo, mane, totally si. Da. Amat sir. So la cameraman paklang tha non la lang abom lang non ta. La, la Hojai Fire Brigade pen Hamren Fire Brigade atumsi kadokave banghini alanglitum team ni cherapsi non ko-an apor lo lang tha? Non baji nerkep ra. Baji nerkep ra. Nerkep ra kethom. Baji nerkep ra chitim lo. Non same amihi sumon lang, nangli cameraman jo lang, langtha, langtha, langtha. Langtha, alanglitum non chesong-ik bom lang ya. Lake hem pilo yo, lake hem pilo. Oh, langdam lo. Langlo, mon. Group pen chikim hem lo la. Oh. Langtha lo, ha, piti sa, piti lo. Alanglitum ta dode sangse lo, nangkele pen ke alanglitum chesongphit lo. Chesongphit pusitame amesi pamepdun unchot ason lo, sitame angton pen ke property punon, abarim, apindeng sumpot pen chenglok, asok asang arantik, ha phusar phisar pen kachikim ahem, ahem tunpi alanglitum Ronghang hem kachepatirpi ahem angton pen masi ilitum non theklong prong lo, nangtum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan neli paklang pon ingtung lalo. Lalo. Nelitum la pini Karbi Anglong Live pen ground report ke-enji aphansi nelitum non ajo sitame vang nangkok lo. Lang-ik tha jo. Nangtum theklonglo. Non lake hala almari dan hala ladak ke la hormu pini kipi adim lo jo sir jo. La hala almari me cholo ko jo langtha. Non la current ave, generator si. অ, চাফা কৰক, চাফা কৰক এইটো।